Pernahkah kamu membayangkan terjebak di lorong bawah tanah gelap yang tak berujung? Di jantung Sumatera Barat, terdapat jaringan terowongan sepanjang puluhan kilometer. Namanya Lubang Jepang. Dibangun pada masa penjajahan lewat kerja paksa, tempat ini menyimpan aura kematian yang sangat pekat. Warga lokal dan penjaga malam sering mendengar suara langkah sepatu bot tentara berbaris dan jeritan pilu dari balik dinding tanah yang dingin. Bahkan, ada beberapa lorong tak berpeta yang sengaja ditutup permanen. Konon, siapapun yang nekat masuk ke sana tidak akan pernah menemukan jalan pulang. Berani berjalan sendirian di lorong ini? Subscribe Hanan TV kalau nyalimu cukup besar.